Yacá mottú Romzan aiyér. E hotá hoilé bidecór mazé zibá bazi asé, hé, tuáñrár kessú no de né, dhákor maincé eilla hoó. Te dhákor maincé eilla hoilé yían. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy-ttún onorár bái Muhammod Jahangir. Aijja aigiyói onorár loi kessú hotá ókkol loiyóre, bicí bad din uggúa tuillí, zoóñror baade. Toi boóut maincé saiyé de asé, boóut maincé no saá de asé. Toi aijjar bídiyo bá one zudi fura sailé aró kessú cíki faribá. Aijja cúkkurbar, saippa jumar mubarak din, tóile aijja honó ki nái? Aijja honó komedi nái, komedi óibo de cónibar Allah basai rakíle, next bídiyo. Toi foóila cúrur mazé aññí eén hoiyúm, yacá mottú Romzan aiyér. Toi Romzan zettót aiyér, fottí báiyain, fottí añár zetuggún manúice añár bídiyo sar, fottí zonottú bidecór mazé egana guccí asé. Toi aññí ekkána gorí hínor babote aijja ekkán onoráre hotá hoiyúm, hotágan dicár gorí amol goríba. E hotá hoilé bidecór mazé zibá néki manúic, dóro, tuáñr uggúa ki asé, bái asé, noóile boin asé, noóile honikka egana guccí dóro noya. Bidecóttu kessú maincé tuáñr loiyóre córme hotá hoi nofarér, kiyólla, thiañ di nofarér dé tálla. Ar kessú maincé thaim nofar, tuáñr loi hotá hoibálla. Kiyá thaim kiyá nofar, córom kiyá lager, age duniyán kiliyar gorí di. Bekkúnore thiañ di farer, thiañ der. Zudi tuáñr loi hotá hoódde óile tuñí thiañ nomagileyó, nokúzileyó, tuáñr zudi thiañ di nofaillé nizeré nize uggúa ki aizagói, córom aizagói. Tóile yiánolla ki gorí nofarer, hotá hoi nofarer, ek forikar. Ar forikar óilde thaim nofar, tai besara hamot zagói, hamottú aite aite laitor 10ta 11ta bazi zagói. Etonor mazé ar mone hoór niya bad dó haire gúm zaigói, yiánolla. Tóile bidecót zailé manúic dhoóñr manúic óde noó, bidecór mazé manúic zailé dukké hotá hoi nofaré dé. Kiyólla hoi faré na, duk yían honíkkáre buzái nofaré, honíkkáre hoiyó nofaré. Kiyólla hoi faré na, buzáibo hoçé, hoibó haré. Malaysiar mazé zetuggún báiyain añár bídiyo sar bekkúnoré foóila cúrur mazé aññí cúkuriya adai gorí, foóila cúrur mazé. Tóile Malaysiar hálotor hotá hoiyó na ekkána. Toi Malaysiar mazé dóro aziya, gór bárar thaim, gór bára. Tóile Malaysiar mazé ze tará báiyain ehón zindigi gorér eriya, kessú maincé gór bára foijjonto di nofarér. Éçe ottú biyai uggúa gorí félaiyé, fuai uggúa giyói, dhaktor hánar hóros loi, hána hóssa loi, tar amdoni loiyóre ki noór, honó ham noór. Te eçé maincé ki hoór? Ó bá, tor fólana uggúa asé dé no né, yar ruza aiyér dé issari. Tarár hoóde egana asé dé no né, te tuáñráre issari noder néki? Endilla hoó. Mogor íte dibolla thiañgún hoçé faibó? Ítar thiañ báta no foribó. Ítattú ki nái? Thiañ íba nái. Te ítattú asé dé ki? Bos, dinot ham gorér, raitot hár. Dheilí ham gorí, hoborot zai firi dhahá hoódde. Hoóde dinbór, hoóde dheilí ham goríbo, hoborot zailé firi dhaháibo. Tóile yíaiyó ítara kessú maincé córmo gorme honókkan jinís di nofarér dé tálla attiyo sózon loiyóre nomate dé. Hoóde añár bái fútuk giyé dé hoóde zánda furin hoóde, uggúa thíka hoóde nodé. Kiyólla nodedde? Ekkán hotá asé toó. Híte dukkór dé tálla bidecór mazé uggúa fanír botol, fanír botol uddúa thiañ sára ki faiba né? Sáta felonir thiañ uddúa diya foré. Tóile añára bekkúne hoilla ói zaigói, bidecór maincólla guccá ói zaigói. Kiyólla guccá ói zaigói dé? Hoóde añárálla nomater, nobuler, yíanolla. Toi aññí yían hoiyúm, bidecór manúic córme hotá hoi nofaré dé. Kiyár báina asé, kiyár báifut asé, kiyár bazi asé, hé, tuáñrár kessú node né, dhákor maincé eilla hoó. Te dhákor maincé eilla hoilé yían óilde ek lombor goloti hotá. Bidecór mazé báiyain bicí cánti noó, bicí ocánti. Ítarar ocánti eçiyar maincóre nohoó dé, nobuzá dé, ar buzáileyó maincé nobuzé. Keén hoó dé hoibá faró né? Hé, éçe kiyór hoijja? Éçe boói tákile thiañ de néki? Boói tákile thiañ nodé. Ham zedin goré, zeto gónta goré, zeto minit goré, héto minitor thiañ fade. Bidecóttu báiyainde thiañ der bála hotá. Hodún maa bafor, ze hodún báiyaindóre bóinaindóre thiañ dite dite ekkuare záfai félar, thiañ dedde. Éilla der. Te ze manúiccúa thiañ der, é manúiccúa zodi eksiden óiye hoilé, entú thiañ wafes íballa foóñsa de endilla honó asé né? Asé, nái de noó. Endilla hodún asé yó né? Cótor mazé de asé endilla fañs zon tákibo de. Ar 95 zone ki loi loiyóre uñt, uñt, uñt loi loiyóre hái félai de endilla asé de. Kiyólla hoói faró né? Uda hát asé de, uitar hálot ín nosár. Te bidec zon mani, ítar nan bekuf, ítar nan salak, duniyar ar manúic nái. Naingkera, naingkera, naingkera ma ki asé de, éçe ki, éçe keén goré de. Garí solai farir aññí, motor ekkán loi faijjí, tóile aññí eén gorír, oón gorír, eén ki? Éçe ki éçe, éçe kessú nái. Mogor éçe bicí meénnot, bicí duk, bicí hoctho. Éçe. Hás gorí báiyain, onorá zetará buzí faro, ítara añáre uggúa komen gorí aibá. Aññí hoói de yían zodi golot óiye hoilé, aññí tuáñrár ki óiyum? Buijjó né? Toi bec hotá nohói, bídiyo bicí lamba ói zaibói goi. Aijjar bídiyo de eddúr. Rohingya Best Comedy sóiya fúne ókkolor bicí cúkuriya, saiyé de yíanollá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár hotá gín loi onorá guccá noóiban, aññí honikkáre bazai di nohói, aññí just ziyán zaní yían onoráre hoiyí de. Allah basai rakíle abar next bídiyo loi dahá óibo incáallah, Allah zodi óite forana basai raikké hoilé.